Zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ntawm no yog xov xwm na. Qhov xov xwm no mas tawm hnub no tau muaj ib tug phooj ywg Hmoob Xyooj hu tuaj qhia rau kuv thiab, ho tau txais ib qho los ntawm ib tug niam tsev Hmoob Hawj thiab. Ces ho tau pom kiag tus kwv tij Soob Tsheej Lis no tham tawm nyob rau Facebook thiab na. Soob Tsheej Lis mas yog tus nyob sab xis os, ho tus nyob sab laug mas yog Tswb Hawj no na. Raws li Soob Tsheej Lis tau lais ngas tawm thiab tham tawm hnub no no ces cov tub ceev xwm ICE ntawd tau hais kom Tswb Hawj no mus lais ngas tua no na. Ces Tswb mus txog nrad ces lawv tau muab Tswb ntes lawm. Tus Tswb Hawj no mas raws li paub thiab lawv hais nyob rau hauv no no mas nws nyob rau hauv Arkansas. Tsis tau paub txog nws qhov teeb meem hais tias nws txhaum lub txim dab tsi, tiam sis paub qhov teeb meem hais tias ICE, tub rog ICE, tub ceev xwm ICE yuav kom Tswb Hawj no mus lais ngas tua no ces thaum Tswb tawm mus ces lawv muab Tswb ntes lawm. Ces raws li Soob Tsheej Lis hais no ces lawv yuav xa Tswb Hawj mus rau teb chaws Los Tsuas, raws li nws hais na. Ho raws li Soob Tsheej Lis tau hais no ces nws hais tias nws kiag los nws nyob rau hauv Georgia, tab sis nws twb muaj npe lawm thiab. Ces nws thaij cov video no tseg cia hais tias ntshe 12 leeg yuav tau mus sib ntsib rau tim teb chaws Los Tsuas sai sai no lawm. Nws ntseeg hais tias yog lawv twb ntes Tswb Hawj lawm ces lawv yuav tsum ntes nws tib yam nkaus thiab. Es nws kaw cov duab thiab cov video no tseg cia, es yog hais tias hnub qab nram lub ntsis nkawd ho mus tshwm tim Nplog lawm no los kuj zoo, ho yog tsis zoo lawm no los kom sawv daws thiaj li tau cov duab no saib ua dab muag no na. Nws cov lus nws hais li ntawd. Es kuv muab tham rau nej sawv daws saib hais tias lub sij hawm no Donald Trump los ua nom ua tswv ces nws yeej ua tiag. Yog koj yeej paub lawm hais tias koj yuav muaj teeb meem no mas koj ntxov ntxov nrhiav ib tug kws dib choj immigration lawyer nrog koj tham ua ntej na. Hnub no ntxiv thiab no ces lawv twb los muab tham tawm hais tias nyob rau tom nroog Aurora, Colorado, nyob rau xeev Colorado na, Mev muaj ib tug immigration activist, ib tug tib neeg tawm ncauj tawm lus na, es los mus tiv thaiv txoj kev tawm tsam no ces lawv twb muab nws ntes lawm thiab no na. Qhov lawv ntes nws no mas lawv liam txim ob peb yam rau nws thiab. Lawv liam txim hais tias lawv twb kom nws rov qab mus vaj mus tsev lawm, tiam sis nws tseem rov qab tuaj Amelikas teb no thiab, lawv thiaj li muab nws ntes. Yog yuav muab hais tiag tiag lawm, tus no yog ib tug muaj lub npe hu ua Janet no, hnub nyoog yog 53 xyoos, mas raug ntes rau hnub vas thib 17 tib yam nkaus, yog ob nyuag hnub dhau los ntawd na. Ces qhov no mas lawv yeej hais tias lawv yuav tsum muab nws xa rov qab mus tsev xwb xwb li, qhov tsis xa mas tsis tag no ces lawv yuav tsum tau xa tus no rov qab mus tsev. Nws yog ib tug thawj coj uas los mus pab cov pej xeem tawg tsov tawg rog los yog peb hu hais tias immigrant tuaj rau teb chaws no tib yam nkaus, es kuj raug ntes thiab raug xa rau lub sij hawm no thiab. Es muab tham rau nej sawv daws paub li ntawd. Tus niam pog Mev no mas nws twb tuaj rau Amelikas teb puag thaum 97 lawm lauj, ces tam sim no lawv tseem muab ntes xa thiab ntawd na. Es qhov no muab qhia nej sawv daws paub li ntawd, ua tsaug ntau, muab share kom sawv daws ho pom thiab ua tsaug na.